Nyob zoo na, peb ib zeej tsoom viv ncaus kwv tub hab tshua lug ntawm tej tsho ntsuab. Kuv yuav lug qha ib tug tsho rau peb os, tug no kuv twb ua ib daim video rau peb lawm has tas yog nwg tsheej mob npeem civ no na, tab sis huam no kuv rov qaab coj lug qha rau peb ib zag has tas tug no nwg tus kuab tseem tshuav ib tug, kuv tsis tau qha, tseem tshuav ntau tug, tab kuv qha ib tug rau peb has tas yog mob viêm khớp, has lus Nyab Laj hu viêm khớp, yog mob cos tes cos taw uas mej yuav paub rau huv tej, cos tes cos taw rau huv lub qe pob txha lawm na. Mob cos tes cos taw o luj luj, ces muab coj lug tsoo qhwv os na. Peb suav dlawg kawm mus siv os, leej twg mob no ces muab coj tsoo qhwv seb puas yuav ntxim mej os na. Kawm heev ntawm no ces mej tab yog hnav lub taub tes xwb mej tsi poob nqi ces mej mam kawm mus siv os na. Peb suav dlawg nyob zoo, peb mam sib ntsib dlua lwm daim video.